still here to stay. If you say it, don't go. Stars in the sky, coming out of melody. Sounds like a memory. Like a soundtrack to a July Saturday night. Great to see you. I love everyone! Thank you.
Thank you.
när den inre cirkeln vill tacka er för att ni var med i galet mycket på. Det är ett sanslöst. Tack så mycket!